see küsimus, et kui ma kellelegi saadan kirja, et tahaksin sind kutsuda meie podcasti külaliseks. Ja siis on tavaliselt paar versiooni. Üks on see, et kas on kohe jah või et tead, et võibolla ma ikkagi praegu ei ole veel valmis või mida iganes. Ja siis on see variant, mis sinuga oli, et jah, okei, okay, et või teeme. Ja siis kuidagi jõuab aeg lähemale ja siis tuleb see küsimus, aga millest me räägime? Ja et kuna meie podcasti nimi on armastusest, siis inimesed tihti peale pelgavad seda sõna. Ja siis ma olen tuhandeid kordi meie nüüd juba üle 70 episoodi jooksul olnud, et see on lihtsalt katus inimeseks olemise kohal. Aga Andri, mul on hea meel, et sa ütlesid, et sa tuled ja et me nüüd oleme siin. Kuulajale tutvustan Andrit niimoodi oma sõnadega, mis võibolla ei ütle tema kohta mitte midagi, aga Andri tuli minu ellu niimoodi, et mingid inimesed lähitutvuskonnas hakkasid kogu aeg nimetama Andri nime, kui tegemist oli mingisuguste kas terviseteemadega või mingisuguste tiipide arusaamistega, mida keegi oli kuskilt kuulnud või siis, et keegi oli olnud mingisuguste tõekspidamiste juures, aga siis ta kohtus Andriga ja siis Andri lükkas need tõekspidamised ümber. Ja kogu aeg olingi Andri ja Andri ja siis ma enni, et nagu, miks kõik ütlevad mulle kogu aeg Andri, mina ei tea seda Andrit. Ja kuna mul endal oli ka nii-öelda tervisega vaja nõu küsida, siis ma ka küsisin ühe tuttava käest, et kas ta oskab mulle soovitada. Kuna meil tuli just sellest tervise teemast juttu ja siis ta ütles, et tead, et aga mine küsi Andri käest. Ja siis mul oli viimane piisk karikasse. Ma sõnud, tavai, ma kirjutan sellele Andrile, et kas ta kohtuks sinuga. Nii et tegelikult on nii, et me oleme sinuga ainult üks kord kohtunud päriselt. Ja ülejäänud korrad me oleme kuidagi virtuaalselt suhelnud. Vist küll, jah. Võibolla kuskil kunagi seltskonnas kokku jooksnud, aga pole nagu maha istundega rääkinud. No võt. Nii et, ja siis pärast seda, kui ma Andriga tuttavaks sain, siis ma olengi temaga rohkem ka suhelnud ja nüüd on minu tuttavad hästi palju kuulnud sõna Andri, et see on meil juba siuke nali, et kui keegi teeb midagi, mis võiks minna millegagi vastu olla, siis on hashtag what would Andri say. Aga tere, Andri! Tere, tere. Kui sa ise pead ennast tutvustama, sul on vaja tiiter alla panna, siis kes sa oled? Ma olin tervise entusiast. Entusiast? Entusiast, jah. Entusiasm on siuke asi, mis viib edasi, nii et see on hea, hea nagu liide seal tervise juures. Mis värk sellega on? Ma põguselt tean, et sul on kunagi olnud nii-öelda probleeme tervisega. Kuidas ühest inimesest saab tervise entusiast? Üles kasvades, üldse varasemas elus, mul oli pidevalt kõik sugu tervise probleeme. Kõik võimalikud hädad, mida nimetada võisid, mis ei peaks ühel noorel inimesel küles olema, mul need olid. Ma olin pidevalt koolis haige, puudusin koolist, kuna ma olin pidevalt haige. Ma olin igapäevaselt väsinud, vaeva suutsin ärkvel püsida. Bakteriaalsed kopsupeletikud, sonde neelasin. Tegelikult sain juba esimesel eluaastal kolm laia spektriga antibiootikumi kuuri haiglas. Igasuguseid jamasi veel. Ja ma lihtsalt ei nagu funksioneerinud hästi. Mõte ei toiminud. Pigem olin aeglase taibuga ja siis see kulmuneerus sellega, et 2015 aastal vist diagnoositi mul selline nõdrestav autoimmuune haigus sklerosis multiplex või eesti keeles siis hulgiskleroos. Ja siis ma hakkasin, mulle taheti panna tavapärast ravi peale,
see okay, no, nagu lääne meditsiini poolt ongi tavapärane ravi, liigu seda teete seda. Ja mulle arstid, kes minuga tegelesid, ütlesid mulle konkreetselt, et kui sa seda ravi ei võtta, kui sa sellega kaasa ei lähe, siis läheb asja ainult hullemaks. Mitte mingit teist viisi ei ole, mitte mingit ühtegi teist viisi paranemiseks ei ole, ma pean seda tegema. Ja siis kuidagi väike mässumeelsus minus pani mind oma arstidega kõik silla põletama ja nagu oma teed liikuma. Õnneks mu vanemad toetasid mind minu otsustega ja siis ma hakkasin uurima. Ja kuidagi selleks ajahetkeks iseloomu kohaselt alustasin kõige äärmuslikemate asjadega. Aga äärmusest tagasi uurimistööd tehes taipasin, et äkki ei ole illegaalne vene mingi eksperimentaalne teraapia just õige tee, kuhu poole liikuda. Et äkki, lihtsalt äkki, kui ma hakkan kuidagi nagu tervislikumalt elama, siis minu terviseprobleemid lahenevad ise. Ja mingi väike hääl minus panigi sinna poole liikuma. Ja siis noh, sellel hetkel mul oli muidugi päris tume periood elus, aga sammu haavalt ühe harjumuse kaupa, kuidagi elustiili ümber korraldades, hakkasingi sinna nagu oma elu tervemaks muutma, nägin tulemusi, kõik aspektid elus kaasa arutud, suhtlusoskus ja õppimisvõimekus ja kõik asjad paranesid. Ja üks hetk lihtsalt sain aru, et ma olen nii palju seda kõiksugu terviseteemalist teadmisi, noh, terviseteemalisi teadmisi endasse kogunud ja enamus asju enda peal järele katsetanud. Ja siis ma nägin ka ümberringi teisi inimesi, kellel olid ka omad terviseprobleemid. Mõned sarnased mulle, mõned veidike erisugusemad. Ja siis mingi hetk ma enam-vähem oskasin inimestele soovitada, et kuhu poole nad liikuda võiksid, mida nad teha võiksid, oma lähedastele ja perele jagasin neid soovitusi ja ma nägin ka kõrvalt, kuidas nende soovitustega, mis ma neile jagasin, lihtsalt nagu kõrvalt vaatajana, nad siis ka oma probleemidega lahendusi leidsid. Ja mida aeg edasi seda rohkem teadmisi mul kogunes, ja siis mul üks äkki hakkas nagu tegema sisemiselt haiget see, kui ma nägin, kui inimesed läksid pimesi usaldades seda tavapärase lääne meditsiini teed. Selle nagu inglise keeles on hea sõna selle kohta hubris. Selline nagu ülbus, mis seal on, mis välistab kõik teise, nagu isegi, ma ei räägi kõik teise nagu mingi esoteerilistest asjadest, kuigi noh, nendel on ka täiesti oma võim olemas ja ma täiesti nagu noh, ma ise ka nagu uurin ja fännan need asju, kogu seda esoteerikat. Aga ma räägin ka sellistest asjadest, sellistest teraapiatest, lähenemistest, mis meil nimetatakse kui nagu alternatiivseks. See, et miski ravimisviis, miski meditsiin on meil siin alternatiivne, ei tähenda, et see igal pool maailmas alternatiivne on. Ja siis see nagu lääne meditsiini ülbus, mis meil siin valdav on, see välistab kõik teised asjad, kõik teised alternatiivid. Mulle öeldi konkreetselt, et minu elu ei saa olema enam sama ja see läheb aina halvemaks, kui ma nende ravikava ei jälginud. Ma olen praegu oma elu tippformis, ma ei teinud mitte ühtegi asja, mis nad mulle ütlesid, noh, mis mul sealt nagu arstid peale pressisid. Ja ma olen kindel, et kui ma oleksin näinud seda teed, siis ma oleksin praegu voodihaige. Ja aga nende ilmselgelt eksisid. Ja kuigi ma öeldegi, et nagu mitte ühtegi teist viisi ei ole, aga noh, oli selles suhtes. Ja sealt tuleb pärinebki sülbus, et nagu ma saan aru, et lääne meditsiinil, kui sellisel allopaatilise meditsiinil, on oma aeg ja koht. Aga ta ei ole ainuõige lahendus absoluutselt igaks olukorraks, nagu räägitakse. Ja et tervise probleeme, eriti selliseid elustiilist tingituid tervise probleeme, kroonilised haigused, kõik muu, nende kohaga peakski inimene võtma nagu, noh, minu seisukoht on nüüd, et vastutuse enda kätte. Igaüks peaks piisalt ise uurima, piisalt ise huvi tundma ja ennast harima, et käituda haiguste tekkele ennetelikult. Sest see on nagu mõlemal osapoolel aus. Nii endale,
kui ka siis sellele allopaatilisele läänemeditsiini süsteemile, mis on väga vajalik, eriti erakorraliste olukordadega tegelemiseks, kus on vaja midagi välja lõigata või kinni omelda. Ja siis, kui inimesed ise oma tervisest ei vastuta, ise vastutust ei võtta ja ootavad ainult, et perearsti poolt välja kirjutatud tablett kõik probleemid korda teeb, siis see ei ole minu arust nagu meelevaldne käitumine ja nagu enda suhtes ka päris ebaaus. Et ja ka süsteemi suhtes, kogu meditsiinisüsteemi, siis sa lihtsalt koornad seda. Nii et sihuke elustiililine, ma läksin kuidagi mõtetega väga niimoodi edasi ja kaugel juba siin, aga jah, et see on see, mida ma õppinud olen, mida ma nüüd, millest ma kõige vastunud huvi tunnen ja siis noh, oma teekonna käigus ma olengi hästi palju erinevaid asju uurinud ja minu lähenemine, mis mulle nagu meeldib öelda, ongi nagu integratiivne. Ma ei ole muidugi ravitsema, ma olen lihtsalt tervise huviline, mulle meeldib sest kirjutada, mulle meeldib selle kohta uurida ja sõna võtta. Aga siis sellist sõnumit ma üritan levitada inimestele, et võtke nagu isa vastutust ja uurige see, tundki see huvi. Kui vana sa toona olid, kui sulle see diagnoos pandi? See oli 2015, detsember, praegu on 2021, nüüd 6 aastat tagasi, ma olen 23. Kus üks 23-aastane järsku, kui sa ise ütlesid enda kohta, et sul olid nagu halvad näitajad nii paljudes asjades tervises või kuidagi nagu ka, ma ei tea, mõtlemise kiiruses või mida iganes, kus järsku see nagu klik või see asi käis, et ilmselt enne seda oli ka ju sinu eest otsustatud, on ju, et see kord ka nii-öelda, või noh, tookord ka tahad sellest üks uus otsus ette lükata, et kus see tuli su seest, oled sa kuidagi mõelnud ka? Ma ei oska niimoodi öelda ja ma ei ütleks, et need olid nagu mingid järsud muutujad. Et see oli samm-samma alt tasapisi väiksed asjad, sest tegelikult, noh, isegi see, et ma olin aeglased abjuga, noh, ma ise nimetan ennast niimoodi, noh, tagantjärgi eriti aru saades, teised minu kohta võibolla niimoodi ütleks, võibolla mõned õpetajad koolis, aga... Ma ei olnud kunagi sõike kamba vaimuga kaasa mineja. Ma kunagi teinud midagi, sest kuna keegi ütles mulle, et tee seda, sest ma olen tegelikult vist kogu elu pigem sõike iseseisev mõtle olnud, et keegi ütleb mulle, et tee seda, siis ma küsin pigem nagu miks. Et samamoodi oli ka see mässumeelsus kuidagi tuli sealt. Noh, ma arvan, et sellel hetkel, et ma ei läinud selle tavameditsiini ravi teega kaasa, oli lihtsalt puhas eitamine. Ma ei lihtsalt ei võtnud vastu seda. Ma ei olnud nõus sellega, et mina nüüd haige olen, et see sõike minu elu saab olema. Sest noh, mis mulle siis ka selgeks tehti, mis hulgiskleroosi üldse paljud autoimmuunhaiguste puhul, see nii-öelda noh, tavapärane manageerimise viis on see, et patsiendile kirjutatakse välja immuunosupressandid, mis siis suruvad immuunsüsteemi tööd alla, et sinu oma immuunsüsteemi sinnast ei ründaks. Aga see on selline plaastri lahendus, et sa lihtsalt varjad nagu probleeme ära, aga taustal kõik muu halveneb. Et see ei ole nagu aksepteeritav, sest paranemist ei ole sinna ravikavasse nagu sisse kirjutatud. See ongi lihtsalt manageerimine ja õppimine, elama nii kaua kui nii taustal olukord halveneb. Ja ma lihtsalt keeldusin aksepteerimast oma saatust selle hetkel. Ja siis hakkasingi tööle. Ja mida rohkem ma endaga töötasin, samm-samma vaalt seda, nagu ma mainisin varem, et seda rohkem mõtlemine hakkas ka toimima. Ja seda rohkem ma suutsin uurida, seda rohkem ma uudisin ma tekkuis. Asjad hakkasid ära klikkima samal ajal õppimisvõime ja kõik muud aspektid paranesid ka. Et tegelikult, noh, see on raske seletada, kuidas see oli. Ma mäletan, et mul oli isegi 12. klassini, kui ma olin 19 aastane, siis selle hetkeni ma kartsin inimestele silma vaadata, kui ma rääkisin inimestega ükskõik, kellega ma vaatasin põrandale maha. Ja see oli kuidagi sõike, noh, nüüd ma tagantjärgi kuidagi mõtlen, et miks see, kuidas, mis asi. Noh, enda teooria praegu on see, et sellel hetkel oli keha tegeles põhiliste vajalike protsessidega, et mind elus hoida ja siis lihtsalt kogu see sotsiaalne dünaamika ja kõik sellised sotsiaalsete märkide ja signaalide üleskoremine oli kuidagi nagu taha plaani lükatud ja lihtsalt ei saanud aru sotsiaaldünaamikast päris palju. Ja see tõttu ma olingi, hoidsin pidavalt endale
ja ma hoidsin ka hästi palju teistest inimestest eemale ja koolis olin ka mingi hetk olin nagu kooli kiusamise ohver selle tõttu, aga vaikselt kasvasin välja ja vaikselt läks see edasi. Ja siis ongi nagu olnud väikesed muutused kogu aeg, mingi pisikeste sammade kaupa. Mina samamoodi ei ole mingisugune arst ega ma ei saaks enda kohta öelda ka otseselt terviseentusiast, kindlasti ei oleks esimene subtiiter mu kohta, aga ma hästi nõustun sinuga, et me võiks kuidagi rohkem ise vastutust võtta, noh, üldse oma valikute eest ja oma vabaduse eest ja samamoodi selle eest ka, et me, noh, kuidas meie tervis liigub, püsib või muutub või kasvab. Ja et mul võngub kokku nagu see sinu mõtlemine selles osas ja ma samamoodi pean oluliseks nii lääne meditsiini, aga just see, et mitte välistada ja kuidagi koostööd teha või vaadata, et millisel hetkel mis on otstarbekas. Hästi palju ravitakse tagajärge, mitte põhjust. Et see on siuke asi, mida ma kogu aeg näen, siis ma ka püüan nagu ennast teiste eludest eemal hoida, et see ole minu elu, see ole minu otsus, las ta teeb ise. Aga kuidas sul elu läheb sellise tegelasena, nagu sa oled? Et see on lihtne olla nii teadlik. Noh, ma tean lihtsalt seda, et sa oled nagu ikkagi ka friik veits igasuguste, ma ei tea, teadustööde läbi töötamisega ja sealt veel, noh, kuidas leida, teadustööid on ju miljoneid, on ju, et kuidas sealt leida see tõde või see miski. Et milline see su elu on? Ma iluti leidsin enda jaoks üks nagu sildi sellele, kuigi ma üldiselt silte väga fänna, sest nagu Paul Graham, kes startup maailmas ütleb ka, et nii kui millelegi on silt külge pandud, siis mõistmine lõpeb, sest sa oled selle ära sildistanud. Et aga see tuleneb vana kreekast ja see on ka Jungi filosoofiasse sisse kirjutatud. On siuke nagu wounded healer, haavatud ravitseja. Et see, et ma olen ise selle valu läbi teinud, kõik selle raske tee läbi käinud, see aitab mul samastuda teiste inimeste hetke olukorraga ja kõik, mis on nagu peas toimub. Ja samamoodi ma tahan, ei taha, et nagu keegi teine seda nagu teed läbi käiks, vaid samamoodi nagu kannatab ja kui ma inimest tean ja ma tean, mis tal on nagu, kuhu suunast võiks liikuda, aga hoopis pressitakse mingit siukest nagu tableti lahendust peale, siis see teebki nagu haiget. Aga ma ei taha olla ka see tüüp, kes lihtsalt räägib nagu ümarat mulli juttu, et nüüd elad erisikud ja teised kõik muud, vaid ma tahan suuta argumenteerida kõiki neid oma seisukohti täpselt selle sama lääne meditsiini tasemel. Teadustöödega, kõik asjad läbi käies, siuke väga pragmaatiliselt ja detailideni välja. Ja kuidagi see tõestamisvajadus, ütleme nimetame seda niimoodi, on mind viinud selline, et ma olen väga detaili läinud mingite aspektidega selle lääne meditsiinist ja sellest teadusega just. Aga samamoodi ma teisest küljest uurin hästi tugevalt neid just selle, nagu me praegusel ajahetkel nimetame teadusliku meetodi puudujääke ja kogu seda dogmat, mis seal selles sees nagu, mis selle sees ümber on. Et ma kindlasti ei arva, et nüüd see teaduslik meetod on nagu mingi ainuõige ja et me peaksime kõik siukse muu energeetika või spirituaalsema külje kõrval jätma, sest noh, me nimetame seda küll nagu esoteerikaks, aga lihtsalt see on see, et me lihtsalt ei suuda seda läbi selle teadusliku keele veel seletada, et siis välistatakse tihti asju. Aga just see, nagu sa ütlesid, see friigisus, see ongi mind viinud nende lääne meditsiini teades tööde ja kõige selle nagu õppimise juurde. Et ma ei ole kindlasti nüüd nagu mingi suur tippekspert nüüd sellel teemal, aga ma igapäevaselt arendan ennast ja nüüd on plaanis ka mingid hobi uuringud endale ette võtta ja siis ma praegu uuesti teen läbi mingid teadustööd lugemise, hindamise ja kõikid muud asjade kursust. Aga noh, ma olen ka neid teadustööd juba niisama omavoliliselt sadu kui mitte tuhandeid nagu läbi lugenud ja analüüsinud. Kas oma raamatu jaoks, mis ma kirjutasin, või nagu muude nagu hobikorras. Et
ja siis ma tunnengi, et see arheotüüpis ma varem nimetasin see wounded healer, haavatud ravitseja, et see kuidagi lükkabki mind, panebki seda energiat, et mul on vaja nii teadmisi saada, ma tahan seda pilti mõista, ma tahan suuta argumenteerida seda kõik, ma tahan olla see sild nende kahe maailma vahel, selle nagu just allopaatilise lääne meditsiini vahel ja selle esoteerika vahel, ma tahan suuta neid ühendada, ma tahan näidata, ma tahan olla piisavalt pädev mõlemas, et ma suudaksin seletada ära kuskile perearsti kliinikus mingisugusel perearstile, miks see teine pool vajalik on, miks see toimib ja argumenteerida teaduslikult kõik nende näitajatega ära, et kuule, ma saan sinu poolest aru, aga palun vaata ka seda poolt, vaata seda, et see on selline nagu eesmärk, et ma tahan suuta kommunikeerida seda asja ja põhjendada ära ja näidata kogu seda nagu nende mudeli järgi, nende maailma vaate järgi, miks need asjad toimivad päriselt, miks need on põhjendatud, miks need peaks katsetama. Sest tegelikult me nagu üldiselt need kõik see nagu lääne teadus, kogu immuunsüsteem, kõik muud mehanismid kehalised, bioloogilised mehanismid just, et nad ei ole nii kivise rajutud või teadlased isegi arvavad, et nad nii kivise rajutud on, kui tava inimese mulje jääb. Immuunsüsteemi ei mõisteta nagu üldse hästi tegelikult, aga ometi uudistes kogu aeg loed, kuidas antud olukorras immuunsüsteem toimib, kuidas toimib peab ja kuidas nii on, aga see ei ole niimoodi. Sa võid Nobeli laureaadi enda ette see maha istutada, tema ütleb sulle, kuule, et tegelikult ma nagu just immunoloogia Nobeli laureaadi see ette maha istutada ja tema ütleb sulle ka, et kuule, tegelikult ma nagu ei tea väga, kuidas immuunsüsteem toimib, et me mõistame neid aspekti siin, aga see on suur nagu jama, et aga üldiselt see ongi see nagu jällegi see inglisekeelne sõna hubris, see ülbus, mis seal tuleb, et me nüüd teame kõike, et ma olen, et see on nagu jabur. Ja siis ma lähenengi kogu selle teadus lugemisele kõigele sellega, noh, kogu teadustöödele kõigele, mis ma loen kõigele sellele poolele, ma lähenengi selle nagu läbi selle raami, et okei, et see on nagu best to their knowledge, aga see ei ole absoluutne tõde nüüd. Sest kui sa mõistad seda, mis on kogu nagu teadustööd ja teaduse tegemise puudujäägid, siis sa peaksid mõistma ka seda kõike teist asja, et see ei ole tõde, aga mingi pärast tänapäeval nüüd serveeritakse seda kui nagu absoluutselt tõde kogu aeg. Et teadustöö ütles niimoodi, nüüd on niimoodi. Mis sa arvad, kui võimalik see on, et taaskord tuleb juttu sellest vaost, mis on kuidagi tõmmatud nagu selle praegu näiteks siis lääne meditsiini ja siis mis iganes sinna teisele poole jääb, on ja misegi ei nimeta seda nagu kuidagi idaks praegu, vaid lihtsalt kõik muud võimalikused, et mis sa arvad, kas meie eluajal üldse näeb mingit sellist asja, et tekivad suuremad sillad ja sest et praegu mul tunne, et see vagu on nagu väga sügavaks tõmmatud, eriti praegu selle maailma seisuga. Mul on just tunne, et üks asi, milles see ütleme, see pandeemia, üks hea asi, mida ta vähemalt teinud, on see, et inimesed, sarnaselt mõtlevad inimesed säravad rohkem kui kunagi vanem. Sa näed inimesi ära, kes sinuga sarnaselt mõtlevad ja nad paistavad lihtsalt silma. Ja trendid on praegu sellised, et tegelikult me liigume selle vao sulgemiseni, et on ka üks nii-öelda integratiivse meditsiini isa looja on Andrew Weil ja integratiivset meditsiini kirjeldab tema niimoodi, et kui sa jääd autolla, siis sa lähe šamaani juurde, sa kõigepealt lähed emosse, lase ennast kokku lappida, kokku ümelda. See järel sa otsid veidikene alternatiivsemalt abi kirjopraktikult, kes tegeleb su valudega ja see järel sa võid minna kas küla ravitseja, šamaani, preestri või kellegi juurde, kellest sa saad emotsionaalse tuge, et oma traumadega tegeleda. Et integratiivselt meditsiini kirjeldab ta niimoodi, et see on ravikavasse potentsiaalselt kõrged kasuteguriga, kuid väikese nagu riskiga ravimismodaalsuste nagu lisamine. Ja see Ameerikas on väga suure, väga trendiline see pole liikume. Mul on tunne, et nagu eriti praeguses olukorras aina rohkem inimesi nagu ärkab, et
kuidagi tajub, võibolla see on see nagu sõike, vabandan oma prantsuse keele pärast, aga bullshit sensor, et tajutakse, et nagu midagi on nagu valesti, et miski sinne klappi, siis hakatakse kuulima teise asju. Ja samamoodi ka nagu teistes kohtadest abi otsima, et nagu mul, ma kunagi mingi aeg tagasi tegin ühe teise podcasti interviu seal täitsa pekkis saates ja pärast seda mulle on väga palju inimesed rohkem kui ma nagu vastata jõuan, mis on väga üllatav mulle, kirjutanud Instagrami ja Facebooki kuskile, et kuule, et kuulesin su seda asja ja tegelikult ma olen käinud läbi siukse tee ja ma olen nii palju seda tavamise siin teinud ja siuksed tagajärjed on ja hullult raske igatepidi ja ma lihtsalt ei usu sellesse enam, sest see asja ei aita mind, et ma näen, et nägin, et kuulsin, et sina nagu paranesid, et kus ma võiksin alustada, mida ma peaksin tegema, et nagu ise nüüd minna parandada. Et, aga samas ma leian, et enne kui inimene sinna punkti ei jõua, siis see nagu see jutt ka, mida me praegu räägime, talle kohale ei jõua. Et kui sa pead olema nagu mingi piirini lükatud, et niimoodi võibolla mõtlema hakata. Mul on tunne kuidagi kõrvalt hästi tore kuulda, et sa nii mõtled praegu saja kohta. Mul on tunne, et see nii-öelda lääne pool vajutab seda rohkem nagu kaasi peale, kui ta näeb, et ma ei tea, rohkem inimesi hakkab piparmündi teed jooma või hakkab homeopaatiat kasutama või jumala eest hakkab nagu rohkem sporti tegema, ja, kui see ei lähe just nagu mingi riigi tervise kavaga kokku. Ja, et see surve nagu sealt poolt, kuna ikkagi noh, see ei ole enam nagu mitte kuidagi mingisugune vandenõuteooria, et lihtsalt meditsiiniga kaasneb hästi palju raha ja nüüd, et kuidas sa selles seda tunned, et sa oled küll optimistlik, et inimesed hakkavad ärkama, aga teiselt poolt vajutatakse kaasi rohkem peale, et kui vabad me tegelikult oleme oma otsustes kodanikena. No. See vabadust hindab muidugi ka see puht valikuvabadust ja valik, kuidas ennast ravida, või ikka minu vabadus, kuidas ennast ravida. Et demonstreerib muidugi Eestis hästi, et ka olukorda see, et meil on homöopaatia siin illegaalne. Kas vist on kaks riiki? Eesti ja Portugal. On või? Ma mõtlesin, mingi Albaania või midagi sugast. Eesti ja Portugal, kus on homöopaatia illegaalne. Mis on nagu huvitav asi, et ma ise ei ole nagu sellega kuigi kogenud, aga kui ma olen kuulanud intervjuusid tipparstidega, nagu maailma tippekspertidega, Nobeli laureaatidega, sellised väga teaduses sees inimesed, siis kes on vahel nagu tunnistanud, et tegelikult ma kodus kasutan hästi palju homöopaatiat, et ma ei tea miks, aga mulle toimib, teistel ei toimi. Et ja seal taga, noh, tegelikult selle samale põhimõttele, seal taga vist oli sellise nagu asi nagu quantum field theory või quantum electron field theory, kvantelektorvälja teoria Eesti keeles vist siis. Ma loodan, et ma eksi praegu. Aga selle põhjal on ka tehtud sellised nagu infopaatia seadeldisi ja selle kohta on ka päris palju, vist 100 aastat teadust oli tehtud ja ma tean vist, et naturopaadid on neid kasutanud ka päris tükka aega, nüüd on ka mingi sellised nagu uuemad vidinad välja tulnud, mis tundavad üli huvitavad, nii et ma tellisin endale ära partikiliselt, et lihtsalt eksperimenteerida. Aga noh, see selleks. Lihtsalt antud hetke olukord tundub nii jabur, et nagu meil on olnud siin see situatsioon nüüdseks praeguseks ajatkeks aasta aega kesnud. Ja selle aasta jooksul oleme kõiksugu meetmeid proovinud rakendada, mis lihtsalt nagu soovitud tulemusi ei anna. Ja siis pressitakse. Ja antud hetke lihtsalt kuidagi on Eestis sellise olukord, kus põhimõtte pärast üritatakse midagi pressida, aga tehakse seda nagu nii jällegi vabandan prantsuse keele pärast poole versega, et ei, kuidagi ongi nagu lihtsalt antud hetkel olukord on see, et kus kõik asjad on kinni, aga ometi kõik on lahti ja lihtsalt teeme haiget majandusele ja me saame kõik need negatiivsed efektid ilma ühegi selle potentsiaalse positiivse efektita, positiivse aspektita. Et see on väga naljakas, kuidas sellised otsused on nagu läbi läinud ja kuidas inimesed väga pimesi loodavad, et kui me nüüd sama asja jätkame, siis läheb kõik korda. Et esialgu ju räägite, et see
lukustused kestavad 2 nädalat ja siis on kõik korras. Ja siis muidugi rääkiti seda sellepärast ka, et, no, et me peame ju selle kurvi ära siluma. Aga nüüd on see narratiivil see paljudes kohtades muutunud, et nüüd me peame selle viiruse ära hävitama. Viirused on teatavasti ikka keskkondlikud, ma ei saa organismiline kohta öelda, aga keskkondlikud tegurid. Et see on naljakas, kuidas siis nagu teadust väänatakse poliitiliselt praegu. No, naljakas väga irooni, sõna kõige iroonilisemas mõttes, et tegelikult see on päris kurv vaadata kaasa. Ja siis samamoodi on kurb ka see, et me nüüd peame raha kulutama ja peab teaduslikult tõestama, et sport ja väljas liikumine ja vabasuhus olemine on su tervisele kuidagi kasulikud ja tugevandavad su immuunsüsteemi, et nüüd need inimestele soovitada. Et me teeme absoluutselt, kui me tahame inimesi tervena hoida, siis me antud meetmed on täpselt risti vastupidised, mis inimesi nagu tervena hoiaksid, mis on siis nagu liikumine, tervislikult toitumine, spordi tegemine, päikese käes looduses olemine ja siis nagu üldse see nagu koos olemine ja nagu ühte kuuluvas, et see ses suhtes, et kui inimesed noh, see kommuun ja see puht see mentaalne just heaolu, noh, me väga suure stressial oleme inimesi panna, aga just see mentaalne heaolu ja nagu stressi vältimine, need on ühed kõige tähtsamad aspektid siis just kehalise tervise ja sinu immuunsüsteemi tugevdes juures. Et me lihtsalt teeme kõike asja täpselt risti vastu pidi ja siis eeldame, et olukord paraneb ja siis nüüd nagu sellised piltlikult teadlased kratsiad oma pead, et miks me kõik nagu haigemaks jääme. See on sellepärast, et me oleme antud hetkel teaduse täiesti poliitiliseks muutnud ja laseme poliitikal teadust dikteerida ja tegelikult päris teaduslike nagu soovitusi jälgi. Ja no, see, siin ei ole tegelikult isegi nagu teadust vaja, see on nagu nii talupoja mõistus. Täpselt. Kuule, aga hüppame korraks tagasi, et nii mitmedki kuulajad kindlasti ei ole su blogiga tutvunud, aga see on andripetso.com, et kes tahab, võib minna sinna uudistama. Sa oled seal nii mitmedki postitusi teinud erinevatel tervise teemadel ja oma taipamisi jaganud, aga ma ei tea, ütle näiteks kolm või noh, kui tuleb rohkem midaganes asja, mis on kõige olulisemad olnud sinu tervenemise teel või sellel teel, et sa saad täna öelda, et sa oled tippformis. Ma ette mainin ruttara, et see blogi aadress on blog.andripetsu.com, et see andripetsu.com on hetkel inglise keelne. Okei. Esimene asja, kõige olulisem asja on see sügav arusaam, et minu oma tervis on minu enda teha ja päriselt, et see on minu enda teha ja ainult minu enda teha. Ja et kõik asju, mida saab, noh, mitte päris kõik asju, aga peaaegu kõik asju, mida saaks mulle see lääne meditsiinisüsteem pakkuda, tervishoid pakkuda, ma saan seda ise paremini teha. Ja ma saan kõike neid enamus oma probleemi ikka ennetada. No kui ma käekatki kukun, mingi väga haruldane geneetiline haigus mind tabab, no siis see on nagu teine teema. Aga üldiselt nagu ikka suurem osa lõviosa töös saab ise ära teha ja üldse niimoodi, et sa ei pea nagu haigeks jäämagi. Et see taipamine, see, et nagu mina nüüd vastutan, see on kõige tähtsam. Teine asi just see, et oma, noh, need ei ole vastused, mida paljud ootavad küll, aga teine asi ongi just jälle see, et oma sisemaailm tervena hoida, sest kui sul on ikka seest mäda, siis sa ei saa oodata, et su tervisest kõik nagu korras oleks välispidiselt ka. Et nendega tuleb koos tegeleda. Nii tervislikku eluviise harrastada, tervislikku valikud teha, aga ka just selle oma stressi, oma traumadega, oma minevikuga, oma suhtumisega ellu kõigega tegeleda samamoodi. Mis iganes see probleem võib seal taustal olla. Et need asjad peegelduvad väga tugevalt otsel tervises. Ja kolmas asi on siis nagu see, et jällegist 80% tööst teeb ära, 80% terve olemisest, võibolla isegi rohkem, on need kõige lihtsamad, kõige labasemad terviseedenduse praktikad. Tee sporti mõistlikult, liigu, tee tervislikku toiduvalikuid.
No, muidugi ma hiljem võin sellesse teemasse hüpata, kui see nagu tervislik ei ole tegelikult üldse lihtne, sest meil on see mõiste täiesti ära solgitud ja valikud, mis ma arvan, võivad tervislikud olla, tegelikult üldse absoluutselt ei ole. Aga see selleks, aga lihtsalt teha tervislikke valikuid, noh, see võib olla keerulisem, ütleme niimoodi, et vältida ilmselgelt halbasi asju, vot see on juba piisavalt. Sa tead, et see McDonald'si burger ei ole tervislik, see ei ole tervislik toit, ära söö seda, sa tead, et Coca-Cola ei ole tervislik. Ära joo seda, et vältida ilmselgelt halbasi valikuid, liikuda ringi, tegeleda oma sisemaailmaga, leida oma see nagu endale mingi tugev eesmärk, enda missioon, lihtsalt tunda ennast nagu inglise keeles see fulfilled, tunda ennast nagu hästi ja hoida häid inimesi enda ümber ja see ongi juba nagu põhiline teema. Kuidas oma sisemaailma korras hoida? Mida sina oled teinud? Praktikid on nii palju, et mediteerimine on kindlasti üks tähtis aspekt, tähtis praktika minul olnud. Samamoodi nagu tänulikkuse praktiseerimine, lihtsalt puhas eneseanalüüs ja nagu läheb erinevate rännakutele on jõudnud ka selleni, et endale andestamine ja kuidagi minevik asjadest ja vihast nagu vabaks laskmine. Et see, et kui ma olin nagu sellel hetkel koolikiusamise ohver, eks see nagu see viha ja kõik muu nagu minust oli ka kinni jäänud. Ja kuidagi selle taipemine, sellest nagu lahti laskmine, et see on olnud väga, väga suur nagu läbimure mulle endale. Ja ma tunnen nüüd, et ma olen palju, noh, ma olen neid asju nagu nii palju proovinud, ma kindlasti unustan unikus ära siin. Aga ma tunnen, et ma olen väga palju vähem reageeriv, väga palju rahulikum, väga tasakaalukum inimene, kui ma olin varem. Et varem võis iga pisike asja mind lihtsalt närvi ajada ja sain vihaseks ja selasin seda viha välja, kogusin viha enda sisse ja kõik muud. Aga nüüd on lihtsalt, et enamusel on minust raske, minult nagu raske reaktsiooni välja saada. Et see kõik on nagu väga tugevalt aidanud ja ma tunnen palju tugevamast keskmist rahu ja lihtsalt selle nagu säilitamine, et õppida tundma ära, kus see oma piir on, et kus hakkad punases, kus kohas sa hakkad nagu punasesse jooksma, et kui palju see ennast nagu suruda võid või kui hullu sa võid panna töö ja trenni ja kõige muuga. Ja kui hakkad punasesse jooksma, siis nagu tõmmata nagu tagasi ja veidike nagu puhata. Et see on kuidagi piiri taimine ja tasakaalu tunnetus. Ma ei mõtle nüüd sellega mitte midagi halba, kui ma ütlen keskmine Eesti mees, aga siiski kasutan seda väljendit. Üldistused on üldse kentsakad, aga kui keskmine Eesti mees kuuleb sõna mediteerimine, siis ta ikkagi, kas ta teeb mingi nalja või siis ta teeb mingi teise nalja või siis ta hakkab millestki muust rääkima. Et mis oleks see soovitus meestele, kes tunnevad, et meel täiega kimab kuskil suunas on ja seda ei saa pausile panna? Millist meditatsiooni soovitada? Mis on see, mis meestele võiks toimida? Kui soovita kas mingit konkreetset äppi või mingit tehnikat või jah? Ma arvan, et sellel puhul on kõige lihtsam parasümpaatiline hingamine. Teadlikult teha. Meie kesknärvisüsteem saab olla kahes seisundis. Sümpaatiline ja parasümpaatiline. Sümpaatiline närvisüsteemi seisund on see, et jookse või võitle või jookse, fight or flight. Ja parasümpaatiline on see puhka ja seedi, rest and digest. Ja see kõigud nende kahe vahel, et saadki nagu tasakaalus olla. Et siis, kui sa oledki selline A-tüüpi, sihikindel, kindlameelne, kiire tegutseja, kogu aeg sporti, kogu aeg trenni, hullu palju asju vaja teha, saavutada, siis sa oled kogu aeg parasümpaatilises seisundis kipud olema. Et ma ei ole seda numbrit nüüd kontrollinud, aga üks tuttav, hea tuttav inimene, kunagi mainis mulle, et mingite teoreete põhjal me peaksime olema 60% ajast parasümpaatilises kesknärvisüsteemi seisundis. Aga mis on juhtunud, et me oleme hoopis 70% ajast sümpaatilises. Ja on vaja tagasi tõmmata. Kui mediteerimine ei toimi, siis toimib väga hästi parasümpaatiline hingamine. Ja sellest ma olen ka palju rääkinud. Et sa võid, nagu ma isegi oma kogu selle tervise teekonnaga kuni eelmise aastani
oli noh, mis see hingamine ikka nagu, et noh, kõik teise asju teen, mul on nii vinged biohäkkimise vidinad ja kõik toidulisandid siin sisse igasugust stuffi teen, et mis see hingamine mul ikka teeb. Aga siis ma proovisin, lugesin paar raamatut läbi ja mõtlesin, et okei, ma olen nagu, suutsid mind ümber veenda raamat, hea tööraamat, et proovin. Ja kui ma hakkasin neid asju praktiseerima, siis ma sain tõesti aru, kui võimsed on hingamisharjutused, lihtsalt hingamisharjutused. Ja kui on vaja, noh, hästi tihti inimestel on see, et tahavad õhtul magama minna, peamõtteid täis, lihtsalt ei saa magama jääda. Või siis see, et ärka on keset tööd üles kell 4 iga öö, et lihtsalt mingid mõtted peas jooksevad ja aruga ei saa, mis toimub. Kaks kõige sagemat asja. Üks on nagu insomnia, mis ei lase nagu magama minna, teine on sleep onset insomnia inglise keeles, mis ei lase nagu magama jääda, teine on sleep maintenance insomnia, mis ei lase nagu magama püsida. Need tegurid on väga palju, muidugi mis sinna kõrval käivad, võib olla veresuhkruga seotud, võib olla neurotransmitteritega seotud, võib olla muu biokeemiaga seotud. Aga enamjaolt väga palju teda aitab see, et õhtul, noh, tõmba enne magaminekut tund aega enne magaminekut lüüta tehnoloogia välja. Ja tee enne magaminekut parasümpaatilist hingamist. Tõmbab kohe väga rahulikuks ära, sa tunned seda. Eriti kui suhtul teed selle eesmärgiga, et nüüd ma tahan maha rahuneda. See käib niimoodi. Sa hingad 4 sekundit nina kaudu sisse. Sa hoiad 7 sekundit hinge kinni. Ja sa hingad 8 sekundit häälega suu kaudu välja. Nagu sihuke... Ja uuesti 4 sekundit nina kaudu sisse. 7 sekundit kinni. Ja 8 sekundit välja. Tee seda 10 korda, 20 korda. Ja aitab ka väga hästi see, kui sa heidad sellili pikali ja siis tõstad oma jalad kuskile mingi kõrgema pinna peale. Tiivani peale või tooli peale, kui iganes. Et sul oleks nagu kogu vaagen, kogu nagu puuso ümbert haitaks nagu lõgastuda. Ja siis sa oled seal maas, sa võid panna nagu veel parem, paned ühe käe vasuka ja südame peale, parema käe kõhu peale. Sa tunned, kuidas sa ninaga kõhuga sisse hingad. Hoid hinge kinni ja hingad kõhuga välja. Ja siis sa lihtsalt iga hingetõmbega keskendud sellesse rohkem. Ja see on selline nagu vastupidiselt meditatsioonile, mis tundub, võib tunduda selline nagu, noh, paljudele nagu sa ütlesid, ebamugav. Aga seda hingamise arutas sa tunned kohe ja tunned ruttu. Ja suhtu sellesse pragmaatiliselt. See rahustab sinna maha, et sa saaksid nüüd korralikult magada, et sa saaksid taastuda. Ja saaksid homme veel paremini funksioneerida. Ja neid hingamisharjutusi on hästi palju teisigi, mis aitavad sul nagu ärevusega tegeleda, stressirikastest olukordadest üle saada või üldse sporti tegemise jaoks ennast nagu just energiat tõsta. Aga pigem, ma arvan, et tänapäeval on veel pigem vaja neid just energiat langetavaid hingamisharjutusi, mis toovad meid sellisesse tasakaalustatud või parasümpaatilise seisundisse tagasi. Mul tunne, kui ma kuulan sind ja me oleme natuke siin mingi väiksema seltskonnaga nendel terviseteemadel rohkem ka rääkinud viimaste kuude jooksul koos, aga et üks asi, mis sul on hästi tugev, on mingi, ma ei teagi, mis see sõna on, nagu sihikindlus või see, et mul on ka palju asju, mida ma tean, on, ja? Aga just see, et ma siis hakkaks neid tegema või et see pagas infoga on tegelikult nagu nii suur ja nii mugav on ikkagi nagu millalgi mitte teha. Kus sa selle, nagu, see sõna on tahtejõud, kus sa selle leiad, kus sa oma tahtejõu leiad, kuidas sa selle tahtejõu aktiviseerid? Ma arvan, et see on osa sellest fanatismist või nagu sellest friigilisusest ka, sest see on mul hobi. Ma tahan kõiki need asju katsetada, ma tahan välja mõelda, mis toimib mulle isiklikult ja mis võiks nagu teistele toimida. Aga teine külg, teine aspekt sellest on lihtsalt, et väiksed sammud, väikesed asjad, hästi natukene kogu aeg juurde panna ja lõpuks lihtsalt harjud ära. Et ma kujutan ette, et nagu, noh, mul on olnud olukordi, kus inimesed tulevad mult midagi küsima ja siis ma tean täpselt, okei, sa võiksid seda teha, tee seda, loobu nendest asjadest, lisa need asjad, tee täpselt niimoodi. Ja siis inimesed vaatavad selline nagu šokeeritud asja, nagu, et kuidas üldse keegi niimoodi elada saab. Aga mul endal on nii loomulik, ma olen seda ära harjunud, sest ma olengi pisikeste sammudega
enda elu selliseks ehitanud, nii et ma ei saagi aru, et ma kuidagi nagu teistmoodi elaksin, ma üldse ei kujutaks enam ettegi, et ma suudaks nagu, noh, niimoodi elada, nagu ma varem elasin. Kui palju su sõpruskond on muutunud nende aastatega? Sest ma märkan ka seda, et minul käis mingisugune klikk ära 2012 on ju. Ja ikkagi aastatega on pudenenud ära mingid inimesi, kellel on mugavam minuga mitte suhelda seetõttu, et ma mõtlen nii või seetõttu, et ma teen selliseid asju. Ma olen väga õnnelik, et ma olen suutnud ümbritseda inimestega, kes mõtlevad minuga väga sarnaselt ja nad on kõik väga head inimesed, ma olen nagu nii tänulik, et nad mu elus on kõik. Kindlasti on ka noh, hästi palju inimesi, kellega ma nagu enam ei suhtle või suhtle vähem, aga see on ka naturaalselt läinud lihtsalt, et nagu kuidagi olemegi lahku kasvanud, teed on lahku läinud. Mõned leiavad ringiga tee nagu siia sama, kui mõned leiavad ringiga samasuguse tee tagasi, siis selle ühendume. Aga jah, pigem nagu ikka sõprusringkonnas olen sarnaste ja kohatiga isegi veel sügavamale läinud inimestega ümbritsetud. Et igal ühel on omad tugevused ja siis meil on hästi põnev kui koos mingi hetk. Üks sõike hobi või ma ei tea, hobi või elustiiline asi, millega ma tegelen ka, on nagu see biohäkkimine. Ja kunagi panime, eelmisel aastal panime sellise biohäkkimise gruppi kokku ja algul olime mingi kolmekesi, neljakesi, viiekesi, kuuekesi ja siis lõpuks on meid nagu siin grupp, kuskil keegi kuuleb, on sellise grupp inimesi ja panime mingi sotsiaalmeediasse pilte, kus me kuskil koos käime ja talvel mingi jaukudes ujume ja mingi hullud süüa teeme koos ja siis kogu aeg tuleb postkastigi rohk, ma tahaks ka liituda, ja tahaks teha ja siis me siseselt olid sellised pingilised arutelud, et oot, liiga palju inimesed tuleb peale, et kuidas me saame seda gruppi dünaamikat säilitada, aga ometi taha kõigile ei öelda ja taha nagu mingis sellised liiga suurusugused välja näha ja et need head inimesed lihtsalt tulevad juurde liituvad ja see näitab ka pidevalt, siis tegelikult demonstreeris ka, kui palju on sarnaselt mõtlevad inimesi, kes ka isegi nagu teadlikult otsivad samasuguseid mõtlevaid inimesi. Võib-olla nad ongi oma sõprusinkondast ja näevad, et mulle siuke teema nagu meeldib ja tahan sinna pool liikuda, leiavad ka ülgus sinna pool liikuda. Et see on ka siuke nagu tore aspekt olnud. Sa teed kõige muu hulgas ka, ma ei tea, kuidas seda öelda, sa oled ka videograaf või fotograaf või filmija või looja läbi pildimaailma. Ja nüüd ma hüppan sellest eemale ja lõpetan selle küsimuse hoopis sellega, et kuidas on võimalik, et sa oled viimaste aastate jooksul jõudnud vahepeal kõige muu hulgas ka raamatu valmis kirjutada? No, see filmindus ja fotograafia on olnud minuga enam kui 10 aastat. Aga nüüd ma olen sellest natukene väsinud, nii et ma olen hakanud veidikene teises suunas liikuma. Tuleb küll hästi välja, aga lihtsalt ma olen ise nagu väsinud sellest. Aga siis ma teadlikult võtsin vastu 2019 aastal otsuse, et ma ei tee enam filmindust. Naljakas on see, et see oli mu filmindus kõige parem aasta, siis tulid mul kõige paremad tööpakkumised, kui ma olen kõigele mulle ei öelnud. Kuidagi kehtestasin oma väärtust, sest ma ei tahtnud neid tööasja enam, mul oli natukene nagu ressursse kogunud, et ennast ära elatada. Ja siis keskendusingi õppimisele. Ma 2019 aastat ma õppisin 18-19 mõlemad. Kogu aeg iga päev vaantasin, õppisin, lugesin kõiki suguse teemasid. Aga siis kuidagi seal selle taustal olid mingid kuidagi tõesti oma teadmisi nagu jagada. Hakkasin blogiartik, hakkasin mingid väikest Instagrami postides kirjutama. Laiendasin järsku see blogiartikkel, siis mingi suurem artikkel, siis selles sai mingi väike siuke nagu loeng, siis järsku seminaar ja lõpuks kuidagi 2 aastat ilme sai sellest raamat. Et mul ei olnud nagu missiooni raamatud kirjutada, hästi nagu tasatargu läinud. Aga lihtsalt tassin, kuidagi oli, et kirjutasin midagi, siis ootatud, aga nüüd on seda aspekti ka vaja katta. Kirjutasin ära, ootatud, aga ma ei saa ju seda öelda ilma, et ma seda ära seletaks, siis kuidagi ma nagu järjest läkski. Tassin sellest nagu komplekti kokku saada. Ja üks hetk oli endal raske nagu selles navigeerida juba. Aga tee reklaami, ütle, mis raamat on ja kust inimesed
saavad seda ? Raamat on muidugi kirjutatud, kuna ma töötasin kõik selle asja läbi inglise keeles ja mu põhi see ka nagu see, noh, kui ma teadusteid loen, ma ei loe Eesti teadusteid, et ma inglise keeles loen ja töötan kõik läbi. Eks see raamat on kirjutatud tegelikult inglise keeles ja see on raamat paastumisest ja katkendlikust paastumisest. Kogu sellega seotud teadusest ja kõikidest müütidest ja teadmatusest, mis sellega kaasneb. Ja kuidas seda õigesti teha, tervislikult teha, ilma et endal haiget teeksid. Raamatu nimi on Mastering Fasting ja see subtitle, alapealkiri on The Hard Way, but Made Simple for Everybody. Et siis Mastering Fasting, paastumise, kas ma tõlgin seda? Kuidas me tõlgime? Yeah. Et kuidas kroon pähe saada paastumises? Ja, paastumises meisterikuse saavutamine. Yeah. Ja et see keeruline viis aga tehtud lihtsaks kõigile. Ja mu eesmärk raamatuga oligi kirjutada, seda oli, ma tahtsin seda kirjutada niimoodi, et seda saavad lugeda nii tervishoiutöötajad ja sealt info kätte saada, kui ka inimene, kes ei ole varem terviseteemadega kokku puutunud ja talle kõik aru saadavaks teha. Kindlasti ta ei saa kõikidest detailidest aru ja ta ei vaaka seda nagu pilti kokku selle panema. Aga ta see tekst on niimoodi kirjutatud, et ta nagu mõistaks neid kõiki konsepte ja see võib olla nagu ka hea algus sellele, et kuidas hakkad teile mingi pilti kokku panema. Et jah, seal on siis raamatu nagu kolmest osast sissejuhatus, kus ma räägin, kuidas, noh, räägin oma loo ära ja räägin, kuidas nagu harjumus ehitada ja kuidas nagu, kuidas edes mõtestada, mis läbi mis raami, läbi mis, millise mõtteseisundi sellele raamatule lähendada. Raamatu teine osa on teadustöödesse sisseminek. Räägime kogu sellest teadusest, kõik kasutegurid, mis sa sellest nagu saada võid. Kuidas see raamat sulle head teeb, kuidas see paastumine sulle head teeb. Ja mu eesmärk selle taga on see, et sest ma ise usun, et nagu, kui sa tahad midagi nagu päriselt teha ja päriselt hästi teha ja seda nagu omastada ja selle järgi hakkad elama, siis ikka peaksid nagu väga päris hästi mõistma, miks sa seda teed. Ja siis kolmas osa raamatust ongi, et see praktiline osa, et kuidas nüüd seda kõike teha, kuidas õigesti teha, kuidas peaks nagu käituma päriselt. Üli äge igatahes. See tuli kuidagi nii üllatusena, kui me juba mõnda aega olime suhelnud. Et siis by the way, et ma olen siin ka nüüd võib raamat väljas, mingi mida, kuidas, võimalik ainult Andrimaal. Aga kuule, ma kutsusin ju sind see pärast ka just nüüd, see olid mul listis, aga ma mõtlesin, et kui läheb soojemaks, et ma kutsun su millalgi juuni alguses või nii. Aga kutsusin praegu, sest et sa kolid ära aastaks. Kas on saladus või sellest võib rääkida? Ei, sellest võib rääkida. Miks sa ära lähed? Kuhu sa lähed? Nüüd sa tõmbasid nüüd selle küsimusega väidike siia nurka. Ma lähen ära, no, mul on lisaks raamatutele, lisaks filmindusele, no, filmindusega ma näin tegele, siis mul on nagu teissugused businessid ärid, millega ma tegelen ja mul lihtsalt on ärilises mõttes vaja Portugali kolida. Et nalkel viisel teine orikus homme paate keelat sõnud. Aga ei, mul on vaja lihtsalt Portugali kolida ja sealt tegutsema hakata. Et noh, mul on lisaks nagu filmindusele kõigele muule ma tegelen ka nagu vaikselt e-kommertsiga, et ennast nagu ära alatada selle kirjutamisele, noh, sest kirjutamisega ja ma blogipostitustega, sellega ma raha ei teeni, seda ma teen lihtsalt puhtest missioonitundest. Raamatuga ka tegelikult raha ei teeni, see ei ole mul kunagi olnud mitte mingisugune selline kasumlik ettevõtmine ega kasumi eesmärgiga ettevõtmine, ma lihtsalt tahtsin seda teha. Antud hetkel olen veel miinuses, aga ma arvan, et sellega läheb hästi, sest mul on siin töötan ühe, hakkasin sellise PR inimestega töötama ja ma arvan, et see on potentsiaali ja siis hakkan nagu isikliku brändi selle ümber looma, et kuidagi nagu, noh, eks näis, nagu mõtteid on palju, aga sellega ma ennast nagu ära elata, et siis lihtsalt puht ärilises mõttes nagu Portugali minna. Kui sa mõtled nüüd Portugali peale, siis toit ja vesi ja liikumine, kas see teeb rohkem kehale ja meelele pai kui elu Eestis? Ma arvan küll, eks see ongi viks mul ootus ka, et seal toit on puhas ja hea, nii palju kui ma kuulnud olen.
ma ei ole kunagi käinud seal. Nüüd ma neljapäeval lähen, õigemini kolme päeva pärast lähen Portugali elama, ma ei ole mitte kunagi käinud seal ja see otsus tuli siin kuu ajaga. Pakkisin elu kokku ja minek. Aga ma ei ole kunagi käinud seal ja ma olen väga elevil nüüd tunda saama, milline see elu seal on. Et mul tekitab elevus see, et me hakkame ookeani ääres elama. Ja just, et see soe on ja kõik see muu seal juures, et mul need siin külmad talved on päris lasked olnud. Et ma pigem siin kui troopiline inimene. Kuule, aga siia lõppu veel kuidagi, et mul on tunne, et kõigele muule lisaks oled hästi inspireeriv kuulamine ka kuidagi meie võibolla nooremale publikule. Sest meil on hästi suur, mis see range eesti keeles on, suur ulatus, et meid kuulavad tõesti nagu teismelistest kuni nagu, ma ei tea, 60-aastaseni inimesed. Et mis on, jah, kui veel tuua mõned nagu soovitused, sa küll enne ütlesid selle tervise osas, aga kui ma kokku võtvalt tänase tunni jooksul vestluse, siis toon välja mingid nopped, et sa ütlesid koolikiusamine, tervis, kuidagi, mis on see, mida sa tahaksid välja tuua, et innustada noori jälgima oma hingeteed? Mul on raske seda kuidagi mõelda, sest mina nooremana ei kuulanud podcast, ei lugenud raamatuid, ei tegelenud sellist asjadega, nii et kui keegi seda juba kuulab ja juttu sinna nii kaugele sellega jõudnud, siis ma arvan, et huvi on olemas ja nagu selles suhtes, no, mul on, ma kuidagi hakkasin, tunned, et ma hakkasin selles suunas liikuma, et ennast kuidagi imelikult kiitasin, aga point on selles, et kui sa juba lähened mingile, ma istusin siin eile hommikul maha ühe hea sõbraga, Mardoga, Mardo Männimägi, kes siis ütles, et tõi välja selleks mõtte, et ta ütles, et nagu igasse vestlusesse, igasse podcasti, kui igasse lähed, sa lähed selle mõttega, et sealt midagigi saada üks idee, vähemalt mõte, mida välja noppida ja proovida nagu sellest mõista, et otsi see üks asi vähemalt, mis, et vahepeale sul oli meeldis inimene, sai nõustada maga absoluutselt, aga leia nüüd vähemalt üks asi, mis sa sellest kuulad ja mis sa saad omastada, mis sa enda peal kasutada, mis siin kuidagi edasi viiks. Ja kui sa leiasid ühte asja, siis sa pigem lähenesid ise nagu selle valesti olid meelestatud, et sellesse nagu lähendada. Valesti olid meelestatud seda intervjuud kuulates. Ja nüüd selle mõttega, et kui keegi on nagu nii kaugele jõudnud, ja ta mingi asja, mingi aspekt, mingi mõte resoneerus ja hakkab seda nüüd rakendama, siis ma arvan, et ta on juba nagu päris seal teel. Et ma emad poolt teen lihtsalt kõik, et oma mõttemaailma jagada, oma teadmisi jagada, mis ma olen omastunud, siis mulle nagu väga meeldib seda teha, kuigi praegu ei ole jõudnud väga palju kirjutamisega tegeleda. Ja siis lihtsalt annan endast kõik, et rohkem seda nagu enda hinnangu kohaselt vastutustundlikult kaalutletud infot, informatsiooni teadmise edasi jagada. Ja loodan, et siis nagu inimesed leiavad sellest midagi ja saavad sellest kasu ja kui see viib neid kuidagi edasi. Ja noorematele lihtsalt, et kui mina suutsin siukse nagu vaadates tagasi oma eluni, teile on nüüd raske seda seletada, et võõrele inimesele, kellel ei ole seda raamiga, ei ole seda kõrvalt näinud. Aga mõeldes sellele, kus ma tulin, kus ma oma mõistusega olin ja kui hea mul endaga olla nüüd on ja kui ma suudan siukse arengu läbi teha paari aastaga, siis nagu mõnes mõttes nagu ärge ülemõelge, ärge liialt stressake, sest kiiret ei ole. Sest suuri muutusi saab läbi viia, kui tahtmist on ka lühikes aega. Aga noh, parem on alati tasatargu, et vaikselt tegeleda, vaikselt mõelda, vaikselt uurida ja küll nagu, kui südan õiges kohas, kui sihid on nagu, noh, kui väärtus hinnangud on paigas, siis sa selle õige kohani õiges suunas
selle eesmärgini ka jõuad vaikselt liikudes. Nii et ma ei tea, kas mu mõttekäik oli praegu kuidagi ma. Mu see küsimuse esimene pool oli hästi-hästi pikk ja lohisev ja pause täis. Ma tean, kuidas Veiko monteerides mõtleb, et Elina, miks, kuidas võtta ennast kokku. Aga Veiko, see ei olekski pidanud sealt lõikama, nii et see läheb siit edasi. See lohisev teine pool, et sa ütlesid, et su vanemad toetasid su otsust toona teha ise valikuid. Ja ma just ütlesin, et see ampluaa meil vanuses on hästi suur. Et mida öelda nendele, kes on lapsevanemad ja kelle lapsed on nüüd 18 plus ja teevad, võib-olla võtavad vastu otsuseid, mis ei lähe nende maailma vaataga kokku või nende mingisuguse teadmistega, mis sa neile soovitad? Mul lapsevanema kogemus endal puudub, nii et ma läbi selle raami ei oska rääkida väga. Aga proovida kõhutunnet kuulata, siis mis tundub päriselt õige. Mitte see, et nagu, see vist loob päris laia, selles suhtes päris laialt saab seda kasutada, aga nagu, et meie see ka matemaatiline numbrite ja kõik loogiline mõistus võib öelda ühte on ja et faktid ja kõik muud, aga mis see kõhutunne ütleb? Et kuhu suunas nagu võiks liikuda? Mis otsust vastu võtta? Et nagu õppida seda oma kõhutunnet kuulama. Ja kui tundub, et noored tahavad ühes suunas liikuda, siis usaldada oma kõhutunnet ja usaldada ka enda, neid nooremad inimesi enda elus. Näed, sa küsisid, et millest me räägime. Ma ei teadnud täpselt, millest me räägime. Rääkisimegi kõigest sellest. Ja ma arvan, et armastus kuidagi tegelikult oligi kohal kõigest sellest, mis sa rääkisid, sest et nagu siin tegelikult tundmata, ma imetlengi sinu juures kuidagi seda, et sa kasvad ja arened ja teed tööd endaga. Ja ma arvan, et armastuses on see ka nii oluline olla tänulik, kohal, areneda ja taibata, et kõik ei ole ainult nii võibolla ka naa. Nii et mingis mõttes võib öelda, et me rääkisimegi tund aega armastusest. Andri, aitäh sulle! Aitäh, et kutsud. Ja mul on nii hea meel, et me oleme kohtunud, sa oled minu elu teinud hästi palju rohkem tüütumaks ja hästi palju rohkem rikkamaks. Ma jälgin kõike palju rohkem, mis ma teen. Ja ma loodan või soovin, et kõik, kes täna kuulasid, tunnevad midagi sarnast või hoopis seda, mida nad ise valivad. Aitäh sulle. Aitäh sulle. Mõnusat Portugali ja kohtume kodus uuesti.